Nous avons souffert dans ce pays-là, nous les guerriers. L'avenir des Mbochi. Le? L'avenir des Mbochi. La veillée. L'avenir, l'avenir des Mbochi. Et que après Sassou, que seraient les Mbochi? Il faut qu'on réfléchisse. Je le dis en connaissance de cause. Je dis, je sais comment nous sommes organisés. Je sais. Vous savez comment? Comment nous sommes, comment l'armée est organisée. J'ai même dit ça en Mbochi. Moi, je suis Mouéné. Vous êtes aussi Mouéné. Quand je dors la nuit, je vois de n'importe quoi. Les gens avec les sagaies et les raphias. Donc, maintenant, si vous existez, que je parte, sortez vos symboles traditionnels. Je tiens, vous tenez, et je vais. Sinon, je ne veux plus. Le président m'a regardé. Il n'a pas sorti les symboles traditionnels. Et nous nous sommes séparés. Je suis sorti de son bureau. Vous le voyez, c'est déjà le froid ici, hein. Comme on dit en bembe, kiosi bankri, kiosi, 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 kiosi bankri. Comme on dit en bembe, voilà. Kuma ko kiosi, kiosi bankri. Voilà. Donc, comme on dit chez nous, dans ma langue maternelle et paternelle, parce que mon père est un Bembe, et ma mère aussi, elle fut Bembe, mon père aussi fut Bembe, pour dire que tous les deux ne sont plus en vie. Donc voilà. Alors moi, je me souviens, pendant la saison sèche, ma maman disait toujours : « Ah, Mpangi, kiosi, kiosi bankri, kiosi. » Donc c'est du café de Tim Hortons. Voilà, je crois que Claude connaît bien ça. Donc tous ceux qui vivent au Canada connaissent bien le Tim Hortons, c'est la marque de café Canada. Et je crois que ce sont maintenant des Américains qui l'ont acheté. Donc je prends toujours mon café quand je suis dans les activités des enfants. Et aussi le matin, quand je me réveille, je prends toujours le café. Et donc deux fois par jour, je prends le café. Ça aide un peu. Bon, ce direct, hein, ce direct, tout d'abord, nous allons commencer par vous passer des informations rapides pour ceux qui ne sont pas informés. Nous allons toujours chercher des informations pour vous avant qu'on rentre un peu dans la profondeur de ce direct. Vous allez entendre un bruit de fond parce que j'ai laissé le moteur allumé, tout simplement parce que j'ai besoin de la lumière. Voilà, donc quand vous entendez ce gros bruit-là, ce sont les, comme on dit, les gros cylindrées, ce sont les turbos que vous avez derrière avec des gros pots d'échappement, donc ce qui fait que vous avez toujours un bruit pareil. Bon. Bon. Vous le savez, bonne nouvelle pour le peuple congolais et l'ensemble de la résistance. Oui, il faut dire que nos petites vidéos, nos petits emails, nos petites correspondances que nous envoyons au FMI, on nous écoute. Souvenez-vous, on vous avait dit que le FMI est géré par les Anglo-Saxons. Donc, des conservateurs économiques qui ne vont plus accepter le petit jeu, ce que nous appelons le jonglage de la mafia France-Afrique, qui soutient les dictateurs, qui aide à faire les dossiers pour ces dictateurs, pour que le FMI leur donne de l'argent et des dettes, et des dettes qui ne servent pas leur peuple. Et donc les Anglo-Saxons ont écouté. Bidilu ye manyongo minya wakana, bala ba Kongo beti bokilanga. Mfumu Nzambi wiza watusadisa. Donc, chers amis, c'est très important, hein. Donc, tu vois, comme on dit, bidilu ya beto bana ya Kongo, manyongo ya beto. Ntangu nyonso beto kena kukonkota ba mwelo. Ah, peleko ntangu ya kaka nge kukanisa ti, oh, beto kele kaka beto mosi, kansi na manima ya ba bibaka, ba mindele mpe kena kuwa, ba ke kutuba ti, eh, bana yayi, ba kena kati ya makedika, beto wilila, beto sadisa bawu. Bawu mpe me kukanga ba nzila. Yina kena kulakisa ti ya kele bidimbu. Ntangu bantu yina ke kukangaka mbongo ya inza ke kulakisaka ba bidimbu yina, Nkadi a Mpemba, mutantu mukuyu lenda kota kubasika, ayandi na kuzwa lumeya, asiki mpia. Si beto bana ya Kongo kutelama ve na kutuba na mindele nti bo, yayi me kuma ntangu ya kusadisa Kongo na kubasa mwa bapata. Eh oui. Ça, c'est un article publié par Le Financier d'Afrique. Le Financier d'Afrique. Donc, si vous tapez www.lefinancierdafrique, hein, collé, lefinancierdafrique.com, vous allez voir cet article-là. On dit ceci : 514 milliards de francs CFA de fonds Covid-19 à quatre pays de la CEMAC. Quatre pays de la CEMAC. On va vous citer ces pays. Et Le Financier d'Afrique a été clair. Le Financier d'Afrique a cité les pays. Le Cameroun de Paul Biya au numéro 1. Au numéro 2, vous avez le Gabon de Ali Bongo. Au numéro 3, vous avez le Tchad de Idriss Déby. Au numéro 4, vous avez la Centrafrique du président Faustin Touadéra. Non, vous avez entendu cette équipe-là ? Non, vous n'avez pas entendu. Je répète, Le Financier d'Afrique dit ceci : 514 milliards de francs CFA de fonds Covid-19 à quatre pays de la CEMAC. Et bien sûr, ça, c'est les fonds d'urgence liés à Covid-19 que le FMI est en train de donner. Bien sûr, on a toujours dit que c'est quasiment des fonds à intérêt nul. On va essayer de relancer les économies de ces pays. Donc là, le FMI encourage les bons élèves. Donc, ici, vous aviez l'avant-centre, le grand buteur, le Cameroun. Vous avez entendu ça, chers amis ? On répète, on répète, on répète. Il n'arrivera pas, comme le dit Koz. On répète, Le Financier. Lefinancierdafrique.com a dit ceci : 514 milliards de francs CFA des fonds Covid-19 à quatre pays de la CEMAC. Les quatre pays sont cités. Vous avez l'avant-centre, le grand buteur de Biya Paul. Lui, Biya Paul, a reçu 382 millions de dollars américains. Bon, vous allez faire la conversion en CFA, vous allez avoir ce montant total de 514 milliards de francs CFA. L'avant-centre, numéro 9, Paul Biya et le Cameroun, avec 382 millions de dollars américains. Vous aviez au numéro 7, donc l'ailier droit, vous aviez le Gabon de Ali Bongo avec 299 millions de dollars américains. Vous aviez l'ailier gauche, donc le 11, vous aviez le Tchad et Idriss Déby avec 183,5 millions de dollars américains. Et vous avez le milieu du terrain, le président Faustin Touadéra et la République centrafricaine avec éventuellement 38 millions de dollars américains. Donc ça sont les quatre pays de la CEMAC qui ont été récompensés par le FMI, ces pays-là qui ont obtenu les fonds d'urgence liés à Covid-19. Le Congo de Mbochi, Sassou Denis, 0, libungutulu. Ah, non, ça c'était même mieux, c'était même mieux que Laurent Botseke vienne nous commenter ça. Laurent Botseke. Là, je vais le répéter en lingala. Batata na bamama, tozali na match awa, FMI na bamboka ya Afrique ya katikati. Baoyo bazwi lomeya ya FMI ezali baoyo batangaka bien, baoyo bazokopesa lokumu na bamboka na bango, na bafinance, na babonne gestion. FMI, banque ya monene, epesi lomeya. Lomeya ezali zéro intérêt quasiment. Bamboka oyo bazwi. Au numéro 9, tozali na Cameroun ya Paul Biya. Au numéro 7, tozali na Gabon ya Ali Bongo. Au numéro 11, tozali na Tchad ya Idriss Déby. Pe na milieu na terrain, na katikati, tozali na Faustin Touadéra ya République centrafricaine. Au Congo, libungutulu. Congo azali na kati kuna te, po te azali élève ya mabe, azali moyibi monene. Batata na bamama, mutindu beto ke na kutubila beno yau. Ntangu nyonso beto ke na kutuba bidilu ya beto, manyongo ya beto, bitsoniki, banzonzolo, babizizi nyonso beto ke na kusala, yina bantu ya FMI ke na kuwa. Beto tubaka na beno ti bantu ke ya kukamba FMI, ya kele bayina ke kuzunguzaka anglais. Ya kele bantu yina ke na mayela ya kutanga mbongo. Ba lenda kupesa mfuka, ba lenda kusadisa kaka babwala yina me kulakisa ti ba kele na ngolo ya kutunga bwala, ba kele na ngolo ya kusadisa bampangi, ba kele na ngolo ya kukabula mbongo, bimvwama ya bwala na bantu nyonso ya bwala. Ni kuna ba me kutuba awa. Ya ikele mambu ya pwelele pwelele, ni ba ke tubaka ya makedika, yina beto ke na kutubila beno ntangu nyonso. Nkadi a Mpemba Mutantu Mukuyu ke ya kulosa Congo, me kumanisa buzitu ya Congo. Ba me kutuba FMI me kupesa samu na diambu ya kimbevo yayi ya coronavirus na babwala ya Afrika ya katikati, 514 milliards de francs CFA des fonds d'urgence Covid-19 à quatre pays na babwala iya kuna na Afrika ya katikati. Bayina ke na kati ya dikamba yina ba ke tubaka CEBAC, na mbongo ya Bafalanse yina ba ke bokilaka CEMAC, franc CFA. Ba me kutuba mutindu yayi. Joueur ya ntete, yina ke vandaka na ntwala, yina ke marquer ba but ya mbote, ya kele ni tata Paul Biya ya bwala ya Cameroun. Tata Paul Biya ya bwala ya Cameroun, yandi me kuzwa na ba dollars américains, 382 millions de dollars américains. Ni yandi kele muntu yina ke kukotisaka babingundu na kati ya ba filets ya équipe ya nkaka. Tata Paul Biya kele avant-centre, yandi kele numéro 9 ya nene, yina si nge me kupesa centre ya retrait, yandi me kutelama, yandi me kubula kingundu na yintu na kati ya filet. Wo! Tata Tata Paul Biya me kuzwa 382 millions de dollars américains. Si nge me kutala joueur ya diboko ya bakala, yina ke pesaka ba centre ya mbote, samu ti Tata Biya pe kumarquer. Yandi ni nani? Ni mpangi ya beto, Ali Bongo na bwala ya Gabon. Yandi me kuzwa 299 millions de dollars américains. Ya diboko ya kento, yina ba ke bokilaka, yina ke lwataka numéro ya 11, yina ba ke tubaka ailier gauche, yina pe ke pesaka ba centre samu ti joueur ya katikati ke kutelama ke kubunda kingundu na intu ya yandi. Ni Tata Déby Idriss ya bwala ya Tchad. Yandi me kuzwa 183,5 millions de dollars américains. Joueur ya katikati, yina ke kangaka équipe mbote mbote, yina ke salaka ndilu, samu ti équipe ya nkaka kuluta ve, ni mpangi ya beto, kuluntu ya beto, professeur Faustin Touadéra, ya bwala ya ba Wena Mbangi, na bwala ya ba Wena Kotoro, ni yandi me kuyamba 38 millions de dollars américains. Donc, si beno me kutala ba mbongo yina beno me kuvukisa yawu, beno me kutula na franc CFA, ya ke kukuma 514 milliards de francs CFA, yayi ke ba insi iya yina me kuyamba samu na FMI, banque ya nene, yina ke na kupesaka ba lusalusu samu na Covid-19, ba yina me kuyamba yawu. A Kongo ya Nkadi a Mpemba, mutantu mukuyu, zéro, libungutulu. Samu ti yandi kele muntu ya imbi. Yandi yina me kukima, we, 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 we. Le groupe Total se positionne à nouveau pour la gestion du terminal de N'Djéno. Un accord pour les 20 prochaines années a été trouvé avec le gouvernement congolais. Le président directeur général du groupe Total, Patrick Pouyanné, l'a déclaré au sortir d'un entretien ce lundi avec le président de la République, Denis Sassou Nguesso. On s'est mis d'accord pour renouveler la concession du terminal de Djéno, qui est un ancrage historique de Total au Congo, pour 20 années de plus. Donc voilà, l'histoire de Total au Congo va continuer en bonne confiance avec les autorités du Congo. Que représente le terminal pétrolier de N'Djéno pour l'opérateur français ? Patrick Pouyanné répond. Le terminal Djéno, vous savez, c'est là qu'on rassemble tous les pétroles de tous les champs, pas seulement de Total, mais des autres opérateurs également du Congo. Donc c'est un point important, c'est un centre névralgique puisque son fonctionnement est critique, hein, et si le terminal fonctionne pas bien, le pétrole peut pas être exporté. Donc c'est un actif très important. Et donc Total va continuer à l'opérer pour le bénéfice de l'ensemble des opérateurs du Congo et de la République du Congo. Notons qu'à partir du 18 novembre prochain, le terminal de N'Djéno, plaque tournante de l'exploitation pétrolière au Congo, reviendra à 100% à la République du Congo. Le groupe Total se dit prêt à travailler avec tout autre opérateur désigné par le Congo pour la gestion de ce terminal. Kilau na bawu ba mindele ya muyibi, yina beto ke bokila na lumputu la mafia, mafia ya pitiloi ya Total. Pitiloi ke na Maluango. Beno zaba ti dikamba ya Maluango, ya me kuma na Conseil Royal Transitoire ke na kukamba yawu. Ya kele na ba prince zole ke na kukamba yawu. Ya kele prince yina ba ke na kubokila Tika ya Zinga ya ntete. Donc Tika ya Zinga premier na Makosso ya tanu. Donc Makosso 5, ni bawu ke na kukamba samu ti roi ya ba ya Maluango yina ke kudiaka made ya mindele, yina ke kudiaka ba ketchup, ba french fries, ba mayonnaise, yina ke kunwaka ba whisky, ba Johnnie Walker, ba Jack Daniel. Yandi na roi ya bawu yina ke na ba makangu na bwala nyonso ya Pointe-Noire, yina ke kuna binaka na ba boîte de nuit, yina ba kubiekaka ve na kumbiasi, ni yina ke kupesaka roi kimfumu ya yandi ya bunkoko, ba kupesaka yandi ve yawu samu ti roi yina ni Antoinette Tchibota, kento ya Nkadi a Mpemba mutantu mukuyu, ni bawu tulaka yandi kuna, samu ti roi yina vandaka yina ya ntete yina, yina yandi ya ilandilaka, ba kufwaka yandi na poison. Ni kuna ba yina vanda bayela bankoko ya Vilme tuba ti beto ke kupesa ve yandi kimfumu yina, samu ti roi yayi, yandi sukulaka makulu ya Nkadi a Mpemba. Yandi me kusukula ba binkoso ya Nkadi a Mpemba. Yandi me kubaka maza yina, yandi me kunwa yawu. Wo. Donc roi yina me kuma kaka muntu ya mpamba, Muntu yina ke kusukulaka binkoso ya mwana ya Mumbosi, nkadi a mpemba, mutantu mukuyu. Donc, bamindele me kukatuka ntama ntama na bwala ya bawu, na kwenda kulomba pitiloi ya Maluango na mwana ya Mumbosi, batata na bamama. Yayi kele diambu ya ngitukulu. Ni kuna ba ke na kutuba na beno, kiyenge ya bana ya Suda kele kaka ni nzila ya mpulusu yina ke kusala mindele yina ba kufukama. Bamindele yina, si ba ke na nsatu ya kubaka pitiloi ya Maluango, bawu il faut ba kukwenda kulomba yawu na Tchicaya Zinga ya ntete. Yandi kele prince, ke na kukamba diaka, ke na kukanga nzila royaume ya Kwilu. Faut yandi kwenda kulomba yawu na prince Makosso ya tanu, Makosso 5, ni bawu ke na kutwadisa kimfumu kuna na Maluango. Ni kuna bana ya le Kwilu me kukangama na nzila ya kiyenge ya bana ya Suda. Bana ya le Niari mpe me kukangama na nzila ya kiyenge ya bana ya Suda. Kuna na la Lékoumou, na kiyenge ya bana ya Suda. Kuna na la Bouenza, na kiyenge ya bana ya Suda. Kuna na kati ya le Pool, na kiyenge ya bana ya Suda. Beto me kusala bamisapi tanu. Beto me kuma mutindu mbwetete ya Davidi. Mbwetete ya Davidi, batata na bamama. Mbwetete yina ke kulakisaka nzila. Mbwetete yina ke kulakisa bweso. Yina ke pesa madia na suka, na midi, na nkokila. Yina ke kufungula nzila ya kutunga Kongo. Yina ke kutula kimpwanza na bwala nyonso, yina ke kupesa bisalu, nyakala, maza ya kunwa, yina ke kupesa Inelco. Inelco kele vana compagnie ya courant, mais batata na bamama ya beto kuna na babwala, ba ke kutatamanaka na kubokila courant Inelco. Ni mutindu yina. Donc, Pouyanné, na Macron, na Le Drian. Ba Macron me filisa Le Drian kuna na mbanza ya Brazzaville, na kwenda kupesa nkadi ya mpemba luve ya kuyidika bavoti ya luvunu, samu yandi kumena kuna na minduki ya yandi. E nkadi ya mpemba, inki yandi ke kusala? Yandi ke kupesa bawu pitiloi ya Maluango. Mais ba tubaka ti ba vanaka na pitiloi na Ngoki. Mais ba ke na kupesa pitiloi ya Ngoki ve. Ni pitiloi ya Maluango. Beno tuba na bawu ti pitiloi ya Maluango ya mbala yayi. Ah, beno ke kumanisa kwani beto nyonso. Beno kwiza kufwa kwani beto nyonso na pitiloi yina. Beto ke kukubama na kulakisa Total que pitiloi ya Maluango kele ya bana ya Bambosi ve. Bamvula 20 diaka ya kele ti ba ke kumanisa beno na nswalu, nswalu nyonso. Si ba me kupesa nkadi ya mpemba luve na pitiloi yina me pesa bawu, Ya ke na kulakisa ti yandi ke kufwa beto na Suda kuna, na nswalu, nswalu nyonso, samu na kufulusa bantu ya insi ya nzenza, yina ke vanda na insi ya dikamba ya bawu Bamboshi. Ni kuna diambu ya kiyenge ya bana ya Suda, batata na bamama, ya kele ve diambu ya munu. Ya kele diambu ya nge. Nge vanda mwana ya fioti, bébé, kibunda, ntwenya, mama, ndumba, beto nyonso na kati ya kiyenge ya Suda. Beno zaba mpe ti Nkadi a Mpemba me kutekisa zandu ya nene ya Pointe-Noire. Beno me kuzaba yawu? Oh, beno kuzaba ve, batata na bamama. Ni kuna beto ke na kutubila beno ti ba ke na kutekisa Kongo na ntwala ya nge. Mais nge ke na kulemana kutelama. Ba ke na kutekisa bantoto na mantwala ya nge. Mais nge ke na kulemana kutelama. Samu nge me kutula wonga. Nge me kutula bomba na kati ya nge. Nge ke na kukanisa kaka na nge mosi. Mais kanisa babana ya nge, bayina nyonso ke kukwiza na manima ya nge. Beto kunwana kintwadi na kulakisa puya nete kiyenge ya bana ya Suda. Ah, beto me kumanga, beto kuzaba ve. Bamvula 20 yina nge me kupesa na Njeno, Njeno kele ve ya Bamboshi. Abawu le Pointe-Noire na kukuma ya Bamboshi asiki mpia. Beto ke kulakisa bawu. Donc, nge tata ya Pointe-Noire, nkoko ya muvili, zaba ya nge ke yayi ni ntangu na kutuba na Total, jamais. Ntangu ya bawu me kulunga, bamvula 23, ba me kuya, ba me kuyiba, ba me kumanisa mbongo ya bwala po. Mutindu ba ke tubaka losilo. E ba lenda kwiza kutula diaka beto bamvula 20 kutatamana kunyema balaka ya beto na kufwa beto. Beto ke kundima yawu ve. Kiyenge ya bana ya Suda, ya kele ti nge aussi nge kuna nge ke kukubama. Yirika mayela ya nge na kubanda kulakisa bantu yina ti beto me kwe kele ya kutelama, beto me kuma muntu mosi na kubasisa Nkadi a Mpemba kuna na bantoto ya Kongo.